Nyob zoo, ntawm no kuv yog Kws Tshuaj Neej Fwm, nyuam qhuav kho ob tug uas kwv nkawd muaj cov kab mob sib kis los caj ntawm kev ua nkauj ua nraug na. Ib tug no nws muaj uas phaj nyaj syphilis, ho ib tug no ces nws muaj phaj nyaj uas noos nais thiam los yog chlamydia. Es nkawd tuaj nkaug tshuaj, nyuam qhuav uas nkaug tshuaj rau nkawd tag nkawd rov qab mus tsev lawm. Ces uas cov uas syphilis no mas nws yuav nkaug tsis ntau na. Ib as thiv no ces tsuas tuaj nkaug ib lwm xwb, ces peb as thiv nkaug peb lwm xwb ces tau lawm zoo lawm. Ho uas cov yuav laib tuaj txhua txhua hnub no ces yog cov uas chlamydia los yog cov noos nais thiam na. Cov no no ces kuv nkaug kuv kho na, xam lab tshuaj nkaug tshuaj uas pib puas tshuaj xav no ces kuv yuav siv pas li peb hnub los yog tsib hnub los yog xya hnub na, ces yuav tau tuaj nkaug txhua txhua hnub li os, tuaj nkaug txhua txhua hnub. Yog cov tsis muaj sij hawm ces lawv tuaj nkaug uas ib hnub ib lwm, ib hnub ib lwm, ib hnub ib lwm li peb hnub mus rau tsib hnub los yog mus rau xya hnub tej no khwb kam ntawm khuam xab duaj ntawm lawv na. Thiab tus mob uas nws nyuam qhuav mob xwb los yog mob no ntev lawm, es nws tus xiab nws dwb tshuaj, nws tab ntoj tshuaj, nws uas thau ntoj tshuaj lawm no ces yuav tau siv sij hawm ntev me ntsis. Thiab uas yog tej tug lawv muaj muaj sij hawm no los kuv siv lab npauv uas nkaug uas sawv ntxov ib koob tsaus ntuj ib koob thiab na, pas li peb hnub los yog tsib hnub los yog xya hnub rau thiab ces kuj uas zoo rau tus qab lawm. Xam lab uas cov neeg uas mob lawv nyob ze lawv tuaj has ntawm no no ces kuv kho li no pais. Yog cov nyob deb uas lawv tuaj tsis laib no ces kuv uas xam maj uas yuav xa cov tshuaj noj na, cov tshuaj noj uas kuv muaj ntau ntau hom tshuaj uas los mus pib puas cov mob no uas kho tau zoo heev os. Xam lab cov uas phaj nyaj pho tau pho na, cov tshuaj noj los yog cov tshuaj nkaug uas yog tus tib neeg ntawd nws ho xam maj uas nkaug tau muaj phib noob tej txawj nkaug no kuv yeej xam maj xa cov tshuaj nkaug mus nrog, mus rau cov tshuaj noj mus rau tus neeg mob ntawd siv pem tsev tau thiab. Yog tias nws tsis muaj cov neeg nkaug tau no kuv siv cov tshuaj noj los kho tau zoo ib yam nkaus na, kuv kho tau pum zoo tshaj plaws li thiab. Ces uas yog peb cov phooj cov ywg leej twg yog ho muaj npa nham txog cov kab mob sib kis los caj ntawm kev ua nkauj ua nraug, xws li noos nais theb, noos nais thiam, uas syphilis, yog hom kaij los yog uas tej niag uas phaj nyaj uas ib yam li muaj xiab las uas tej no coj khaub ncaws dawb uas tej no uas nws sib tiv toj nws muaj xiab pwm xam hej no ces uas txhob uas ua siab deb hu xov tooj pwm xam rau kuv tau na, kuv uas muaj cov tshuaj los pib puas cov mob no thiab kuv ho kho cov mob no na. Yog leej twg nyob ze tuaj tau no los tuaj kho kiag ntawm no, tuaj kuv kuaj kiag kuv mam li kho los laib. Ho leej twg nyob deb ho tuaj tsis tau no los piav tau tus a kas zoo zoo xwb ces xam maj npooj mab tib tau uas hais tias yog tus mob dab tsi lawm, ces pab mam li xya yim caum percent lawm na, nws yog tus mob dab tsi lawm no ces uas vam cov tshuaj los rau nej noj xwb los yog vam tshuaj nkaug los xwb los xam maj kho tau zoo tus qab ib yam nkaus. Yog leej twg ho muaj cov kab mob li no no ces pwm xam tau rau qhov cov mob no ces nws tsis xam maj zoo tus qab os, yog tias tsis laib hav kam pib puas thib thwj toob na. Yog laib hav los koj yuav cia pais kom uas zoo rau ib tus mas ees ces nws tsis xam maj zoo rau ib tus mas ees vim nws muaj xiab pwm xam hej. Ces uas yog koj noj tshuaj dau dig pom yuav tshuaj dau dig noj xwb no los nws muaj ua kaj nws kam ntwv tshuaj tab nkoj tshuaj ces kam pib puas khoob khaab tau nyuaj thiab. Yog haus tshuaj Hmoob dau dig no los cov tshuaj muaj qee hom kuj zoo qee hom kuj tsis zoo, nws siv lais nyab nyaus nas na. Ces yog leej twg ho muaj cov mob no yuav kho kom tau zoo sai thiab yuav toob kas kho kom zoo tus qab no ces yuav tau pwm xam es kom nws ncaj cov uas kho cov mob no tau zoo zoo thiab no ces thiaj li yuav pab kho tau nej tus mob kom zoo tus qab. Kuv los yog ib tug uas kho cov mob es kab mob sib kis no los tau ntev lawm thiab. Yog leej twg ho muaj cov npa nham no no los hu xov tooj pwm xam rau kuv tau na. Kuv tsis tshua muaj sij hawm es los mus tso hauv TikTok no xwb, tab sis uas kuv yeej kho tas li tau ntev xyoo heev los no lawm ces uas kuv yeej phaj nyab nyam uas nrhiav sij hawm los mus tso los tso rau thiab yog leej twg ho toob kas uas khuam xuaj lwm los caj ntawm cov mob no los thiaj laib pwm xam thiab thiaj li yuav pab nej kho nej cov mob rau nej na. Kuaj los kuv yeej kuaj tib si, kuaj tib si mam li uas kho los yeej tau piav tus a kas mob zoo zoo, nej hais tias zoo li cas xam kej zoo li cas xwb los yog li no xwb los yeej xam maj uas yuav kho tau ib yam nkaus thiab na. Yog leej twg muaj npa nham li cas no los hu xov tooj rau kuv tau, kuv uas zoo siab ua ib tug thib pwm xam thiab pab kho nej cov mob no kom uas kho tau zoo rau nej na. Sawv daws nyob zoo.